Civiltà, civiltà. Però solo che el porta, raga, perché è difficile. Bravo, mi dico.